Yes, reka nongere mbasuhuze kandi bifurize kugira ibihe byiza, bifurije kugira weekend nziza mwese inshuti bakunzi bacu mudukurikiye muri aya makuru agezweho kuri aya masaha ku Ibendera TV. Reka mbibutse ko uyu munsi turi kwa gatandatu ni tariki 25 Nyakanga muri uyu mwaka w'ibihumbi 2026, twinjiye mu makuru agezweho kuri aya masaha n'amakuru akomeye cyane, amakuru nifuza ko uraza kugeramo uruhare rukomeye cyane. Mukanya ndaje mbikubwire, ariko nyemerera cyane tubanze turebere hamwe ingingo z'ingenzi aya makuru yacu agiye kwitsa no kwibandaho muri aya masaha. Shuti bakunzi ba Ibendera TV mudukurikiye, munyemerere nze kubabwira yuko intare za Sarambwe zokeje igitutu ingabo z'u Burundi na FARDC zirahunga ku bwinshi muri Kivu y'Amajyepfo mu gipupu, zikaba zirimo guhunga zerekeza keke ndaje ibi mbikubwire neza muri amakuru. Kandi uze kunyemerera tuze gutera agatibe twitse ku mirwano ikomeye yongeye kubura muri teritwari ya Masisi ni muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abarwanyi b'intare za Sarambwe babyutse botsa imiriro y'amasasu ku barwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo. Uduce tugera kuri tubiri dukomeye cyane intare za Sarambwe tayari bamaze kutwibikaho n'amakuru meza ku bakunda intare za Sarambwe. Hanyuma kandi muri aya makuru muraza kunyemerera tuze kubabwira yuko ubutumwa bwa Perezida Tshisekedi bwakubise igihwereye muri Angola. Bwana Joao Lorenzo yandagaje Tshisekedi izuba riva. Ibi turaza kubirebera hamwe ku buryo burambuye kubera yuko ni inkuru ikomeye cyane. Ubundi amakuru aturuka hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse na Angola byari bisanzwe bizwi neza yuko hagati y'ibi bihugu byombi ibintu bibari barabara, ariko ndagira ngo nkubwize ukuri ko ibintu byamaze guhindura isura. Nshuti bakunzi ba Ibendera TV, ibi muraza kunyemerera nabyo tuze kubigarukaho. Hanyuma amakuru mashya aturutse mu barwanyi ba Alliance Fleuve Congo 23 aravuga ko bamwe mu bayobozi bakuru badafite inshingano za gisirikare bo abamaze gusabwa kurekura imyenda cyangwa se ibikoresho bya gisirikare byose bari batunze, no kuvuga abari bafite imbunda, abari bafite imyambaro, abari bafite ibiki. Ibi byose bamaze gusabwa kuba babiripotinga ku bashinzwe igisirikare. Ibi nabyo turaje tubyinjiremo ku buryo burambuye muri aya makuru. Rero uze no kunyemerera nkubwire yuko ubu tuvugana Minisitiri yeguye nyuma y'iminsi 3 gusa agiye ku butegetsi. Uyu ni umuminisitiri uciye agahigo muri ubu buryo kubera ko no bwa mbere bibaye, niwe wa mbere uciye akagahigo. Turaje turebere hamwe uko byagenze. Ni umuminisitiri wahihe, ni umuminisitiri ushinzwe iki, ibi ndaje tubirambure. Hanyuma Perezida wa Bangladesh amaze kwegura, akaba yegujwe nabi cyane, yeguye igitaraganya. Ibi nabyo biri mu makuru akomeye cyane, nago byari biherutse kumva ngo umuminisitiri yeguye. Ndagira ngo nkubwize ukuri ko ntago byoroshye. Hanyuma rero munyemerere mbabwire yuko aya makuru nuko ibintu tugiye kubyinjiramo, nuko tugiye kubigenza. Hanyuma rero wowe wese udukurikiye aho uherereye hose, nyemerera n'ubundi nongere nguhe ikaze. Nizere ko umeze neza, nizere ko ukomeje kugubwa neza, nizere ko ukomeje kugira impagarike n'ubugingo, nizere ko weekend yawe imeze neza cyane.
hanyuma rero nitwawe mukada namaze kubaha ikaze makuru agezweho kuri aya masaha ku Ibendera TV. Nawe niba wahageze umpe ikaze ubundi nerekere horayi kuraza kuba ugize neza. Niba aribwo bwa mbere ugeze hano nerekereho subscribe uraza kuba ukoze cyane. Bahaye ikaze mwese rero ani munyemerere mu kanya gato cyane ngaruke twinjira ku bugiye burambuye muri aya makuru yo ku Ibendera TV. Nanone nongeye kubaha ikaze mwese nshuti bakunzi bacu, nizere ko mumeze neza, nizere ko mukomeje kugira impagarike n'ubugingo. Abamureba namaze guterekaho ahangaha ni igisirikare cy'u Burundi. Igisirikare cy'u Burundi ndagira ngo bwizu kuri ibirimo kubabaho nakaga nakandare nagahumamunwa. Barimo rero kwiyabangira ingata mu buryo abukomeye cyane. Ndagira ngo ubwize ukuri ko abarwanyi b'intare za Sarambwe bongeye kwandagaza nanone iki gisirikare cy'u Burundi n'iki gisirikare cya leta ya Congo FARDC. Mbere yo kugira ngo nkubwire uburyo aba basirikare b'u Burundi bongeye kwandagazwa, reka mbanze nkubwire operasiyo zakozwe kugira ngo Gipupu ifatwe, niko ndaza neza kugusobanurira akaga n'akangaratete kabaye kuri iki gisirikare cy'u Burundi. Abarwanyi batwirwaneho bamaze gutangaza ko bisubije uduce twa Gipupu na Kaseke, n'uduce duherereye muri teritwari ya Mwenga mu ntara Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, nyuma yo kutwirukanamo. Ubyumve neza, batwirukanyemo ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Congo zigizwe na FARDC, igisirikare cy'u Burundi, abarwanyi ba Wazalendo, abacecuru ndetse n'abarwanyi ba FDLR. Amakuru yibanze agera ku Ibendera TV ajyanye n'ifatwa y'utu duce twombi amaze kwemezwa na Koloneli Rugabo Fideli abinyujije ku rubuga rwe rwa X. Uyu Koloneli ariko nyemerera mbanze mu guterekereho rwose Koloneli Rugabo mugabo rwose muri iyi minsi urimo kugenda atangaza ibintu bikomeye cyane, arimo aragenda atangaza amagambo akomeye cyane, aho zatombe zirimo kugenda ziba nyinshi. Uyu mugabo rwose niwe urimo kugenda abitangaza. Koloneli Rugabo ko mbona utarimo kuza neza, hari hehe ndabona atarimo kunkundira, namuzanye maze kumuterekaho rwose umugabo w'umurakari cyane. Uyu rero ubu tuvugana niwe umaze gutangaza amakuru yishira kinyoma ko ibi bice bya Gipupu byose tayari bamaze kubyibikaho. Uyu nguyu rero agira ati Gipupu na Kiseke byafashwe, mu yandi magambo byabaye tombe. FARDC, FDNB, FDLR na Wazalendo bose bakuye imishwaro bahungira mu ishyamba rya Ekwateri, amaguru neza bayabangira ingata. Uyu Rugabo yavuze ko Alliance Fleuve Congo 23 na twirwaneho basaba abaturage gusubira mu midugudu yabo kuko umutekano wabo urinzwe neza. Mu byumweru bibiri bishize nabwo twirwano yari yatangaje ko yigaruriye agace ka Gipupu gasanzwe kabarizwa mu misozi miremire ya Itombwe muri Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Icyo gihe umuyobozi w'ingabo z'uyu mutwe General de Brigade Charles Sematama akaba aheruka gutangaza ko
nyuma yo kukageramo byabaye ngombwa ko bakavamo bakajya mu misozi ikitegeye mu rwego rwo kwirinda kukarwaniramo n'ihuriro ry'ingabo za leta ya Kongo, bikagira ingaruka ku baturage. Gipupu yasubiye burundu mu maboko ya Twirwaneho n'intare, ni ukuvuga Twirwaneho na Alliance Fleuve Congo M23, mu gihe amakuru avuga ko mu ijoro ryo kuwa kane tariki 23 Nyakanga hari drone yarashe ingabo za FARDC na FDLR na Wazalendo n'iz'u Burundi zari muri kariya gace, inyinshi muri zo zikahatakariza ubuzima. Amakuru akaba avuga yuko aha haguye imirambo myinshi cyane. Amakuru avuga ko abarokotse icyo gitero bose utarabaye akajorite yahunze yirukanka yabangira ingata yerekeza mu bice bya Bibogobogo ndetse no muri Baraka. Hanyuma none ibi bintu bimeze gutya, nshuti bakunzi ba Ibendera TV, ni munyemerere none ko twongere tugaruke ku kaga iki gisirikare cy'u Burundi cyahuye nacyo. Amakuru avuga ko iki gisirikare cy'u Burundi nyuma y'uko ngo bokejwe igitutu ahangaha muri operasiyo zikomeye cyane zo kwigarurira aka gace ka Gipopo, izi ngabo z'u Burundi ngo zaje kuyabangira ingata, ariko amakuru akavuga yuko ngo imbaraga zabo zari nkeya. Usibye no kuyabangira ingata, ariko ngo no mu mbaraga bagaragazaga imbaraga nkeya, kwirukanka. Ubundi amakuru avuga yuko ngo habaye ibisa naho ari ukubagirira imbabazi ku ruhande rwarwanya b'intare za Sarambwe, ariko ubundi imbaraga ngo ni ntazo, iyo bashaka rwose ngo baba barashe bakabarangiza. Abasesenguzi bakaba bavuga yuko rero izi mbaraga nkeya zikomeje kugaragazwa n'iki gisirikare cy'u Burundi ngo zirimo guturuka ku nzara. Iki gisirikare cyakunze kuvuga inshuro nyinshi yuko ngo badahembwa, bakunze kuvuga inshuro nyinshi yuko ngo ibiribwa batabibona neza. Ibi rero bikaba ari byo birimo gutuma ngo barimo kugaragaza imbaraga nkeya ku rugamba. Ibi rero bikaba biri no muri bimwe mu birimo gutuma batsindwa umunsi ku munsi. Amakuru rero ajyanye na operasiyo yatumye Gipopo yongera kwigarurirwa n'abarwanyi b'intare za Sarambwe niyo noneho ngira ngo nkubwire. Reka nkugezeho operasiyo kubera ko ubundi bijyanye nuko iyi Gipopo yongeye kwigarurirwa byo tumaze kubivugaho, ariko amakuru avuga ko agana mu masaha y'umugoroba wo ku munsi w'ejo abarwanyi batwirwaneho ngo bamwe baciye uruhande rumwe abandi baca ku rundi. Ubundi iyi Gipopo ngo bayifashe bari mu byiciro bigera kuri bitatu. Hari bamwe baciye impande zitandukanye zigera kuri ebyiri, noneho abandi basigara aho bitegeye Gipopo neza. Aba rero ngo nibo bashotoye cyangwa se nibo abaje gushoza urugamba. Bashoje urugamba abo ku ruhande rwa leta ya Kongo basa naho bashaka kwataka bagendeye cyangwa se bakurikiye abo barimo kurasana nabo, biza kurangira noneho babandi bari mu mpande n'impande sasa batangiye nabo kurekura rufaya rw'amasasu. Ibi byaje kugaragaza cyangwa se byaje gutuma rero abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo babona yuko abagoswe nta yandi mahitamo bafite usibye ayo gusubira inyuma abakiruka amaguru bayabangira ingata. Ibi rero nibyo byaje gutuma n'ubundi basubira inyuma bahunga ku muvuduko mwinshi, nubwo bivugwa yuko ngo akabaraga ari hafi ya ntako. Nshuti bakunzi ba Ibendera TV mukidukurikiye muri aya makuru rero nimunyemerere none ko tuzamure mikrofone yacu hejuru cyane muri teritwari ya Masisi, ni muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi
ya Kongo. Mubwire yuko butuvugana nyuma y'ibikoresho bikomeye cyane, nyuma yo kuba determine, nyuma kandi yo gufata umwanzuro ukomeye. Imirwano ikomeye yongeye kubura muri Masisi, Mberwa na Mikeno. Utu n'uduce twaramukiyemo imirwano ikomeye cyane, n'uduce twaramukiyemo isasu rivuza ubuhuha, n'uduce twaramukiyemo umuriro w'amasasu y'imbunda zoroheje n'iziremereye. Ariko butuvugana abarwanyi b'intare za Sarambwe biravuga ko utu duce twose bamaze kutwirukanamo abo ku ruhande rwa leta ya Kongo. Amakuru avuga ko kuva ku isaha y'isa 10:00 no kuvuga hagati ya saa 10 na saa 11, makuru avuga ko rwose ku isaa 11 zibura iminota mikeya aribwo imirwano yatangiye, isasu rigatangira kuvuza ubuhuha muri Kivu y'Amajyaruguru, aha muri Masisi, by'umwihariko muri utu duce twa Mberwa na Mikeno. Amakuru aturuka muri ibi bice rero aravuga ko imirwano yubuye kuva mu rukerera rwo kuri uyu munsi, akaba ari imirwano ikomeye yongeye kuba hagati ya Alliance Fleuve Congo 23 n'ingabo za leta ya Congo FARDC zifatanyije n'imitwe ya Wazalendo, aho amasasu y'intwaro ziremereye n'izoroheje yumvikanye neza kuva ku isaha y'isa 11 zibura utunota dukeya za mu gitondo. Bikavugwa yuko kuva ku isaha y'isa 11 ubundi aribwo ngo urusasu rwatangiye kuba urusasu, nibwo ngo impande zombi noneho zatangiye kugenda zohererezanya. Ureke ibyo wajyaga kumva haravuga isasu rimwe agashira iminota kongera hakarekura irindi, naryo yenda bigaragara ko abonaga ko ritari ryafata imbaraga, ariko ku isaha y'isa 11 top umuriro wabaye umuriro. Nk'uko amakuru atangwa n'abaturage bo muri aka gace abivuga, imirwano ngo yebereye mu bice bya Mberwa na Mikeno, aho impande zombi zivugwa ko zarwanye zikoresheje intwaro zitandukanye mu rugamba rwamaze amasaha amenshi. Amakuru amwe aturuka muri ako gace avuga ko nyuma y'iyi mirwano abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo 23 baje kwigarurira utu duce twa Mberwa na Mikeno. Amakuru avuga yuko utu duce abarwanyi b'intare za Sarambwe ngo batwigaruriye agana mu masaha y'isa 1 zishyira isa 2 rwose za mu gitondo. Utu duce ngo bari bamaze kutwibikaho, gusa amakuru akavuga yuko utu duce batwigaruriye inyuma y'imirwano ikomeye kandi iremereye yongeye kuramuka mu gitondo cyo kuri uyu munsi. Abaturage baravuga ko urusaku rw'amasasu rwateye ubwoba bukomeye cyane aba baturage bo muri ibi bice, bigatuma benshi bahunga ingo zabo berekeza mu bice batekereza ko bifite umutekano. Hari amakuru avuga ko ibikorwa by'ubucuruzi, ibikorwa by'ingendo n'ibindi bitandukanye byose byakomwe mu nkokora bigahagarara bitewe n'iyi mirwano yongeye gukaza umurego. Aka gace ka Mberwa na Mikeno ni tumwe mu duce dukunze kuba twibasiwe n'imirwano kubera n'ubundi umwanya twihariye mu karere ka Masisi. Mu bihe bishize utu duce twagiye duhinduranya ubuyobozi nyuma y'imirwano yahuje abarwanyi b'intare za Sarambwe n'ingabo za FARDC zifatanyije n'abarwanyi ba Wazalendo. Abasesenguzi bavuga ko niba imirwano ikomeje muri aka gace bishobora kongera guteza iyimurwa cyangwa se uguhunga kw'abaturage no gukaza ibibazo by'ubutabazi muri Masisi, aho abaturage benshi basanzwe barahunze inshuro nyinshi kubera intambara. Kugeza ubu nta mubare w'abaguye cyangwa bakomerekeye muri iyi mirwano urashyirwa ahagaragara. Kugeza ubu kandi ibintu bikaba bitari byasubira mu buryo neza, nubwo bigaragara yuko utu duce twamaze kujya mu barwanyi b'intare za Sarambwe. Abaturage bakaba bakomeje gusabwa kwakorwa ibishoboka byose kugira ngo abasivile barindwe mu gihe amakuru ava ku rugamba n'ubundi akomeje gutuma ibintu bihinduka umunsi ku munsi.
nshuti bakunzi ba Ibendera TV muri kumwe natwe muri aya makuru, ni munyemerere nongere mbibutse ko turi makuru agezweho kuri aya masaha ku Ibendera TV. Hanyuma rero niba wamaze kugera hano nyemerere nkwinginge unkorere like, uraza kuba ubikoze neza cyane. Niba ari bwo bwa mbere ugeze hano ze kunkorera subscribe, uraza kuba ukoze cyane. Twamaze kumanuka rero twerekeje muri Angola, ubu tuvugana Perezida João Lourenço wa Angola yasebeje cyangwa se yandagaje umwanzuro wa Tshisekedi. Kugeza ubu Kinshasa na Rwanda ibintu ntago bimeze neza. Perezida wa Angola João Lourenço akaba n'umuhuza mu bibazo bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo amaze gutangaza ko atemera umushinga mushya wa Perezida Tshisekedi wari ugamije gutegura ibiganiro bya politiki bitarimo Bwana Joseph Kabila ndetse n'abarwanyi b'intare za Sarambwe. Amakuru aturuka mu nzego za diplomasi aravuga ko uyu mushinga wari ugamije guhuza amashyaka ya politiki, societe civile n'indi miryango ikorera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko ugasiga ku ruhande Alliance Fleuve Congo 23 n'abanyapolitiki barimo Joseph Kabila. Ibi rero Angola yabiteye utwatsi yivuye inyuma. Nk'uko aya makuru abivuga, Perezida João Lourenço yagaragaje ko ibiganiro by'amahoro byatanga umusaruro ari uko bihuza impande zose zifite uruhare mu bibazo igihugu kirimo, aho guheza bamwe mu bafatwa nk'abafite ijambo rikomeye muri iki kibazo. Biravuga ko Lourenço yabwiye abo baganiriye ko ibiganiro bitarimo impande zose bishobora kutagera ku ntego yo gushaka amahoro arambye, kuko bishobora gutuma bamwe bakomeza kwitandukanya n'ibyemezo bizafatwa. Ibi bibaye mu gihe hakomeje ibiganiro bitandukanye biyobowe n'imiryango y'akarere n'iyo ku rwego mpuzamahanga, hagamijwe gushaka umuti w'ibibazo by'umutekano n'ibya politiki bimaze igihe mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iminsi ishize bamwe mu banyapolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi ndetse n'abahagarariye imitwe imwe yitwaje intwaro bagiye bagaragaza ko ibiganiro byose bigamije amahoro bikwiye guhuza impande zose zifitanye amakimbirane. Ku rundi ruhande hari abandi bakomeje kuvuga ko ibiganiro bitagomba guha umwanya imitwe yitwaje intwaro, bavuga ko ibyo bishobora kuyishishikariza gukomeza ibikorwa bya gisirikare. Kugeza ubu guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iratangaza ku mugaragaro icyo ivuga kuri aya makuru, ndetse na Perezidansi ya Angola nirasohora itangazo risobanura neza ibyavuye ku mwanzuro wa Perezida João Lourenço. Abasesenguzi mu bya politiki baravuga ko niba koko habayeho kutumvikana ku miterere y'ibiganiro bishobora kugira ingaruka ku mbaraga z'ubuhuza ziri gukorwa n'ibihugu byo mu karere. Gusa bavuga ko ibiganiro birambye bisaba ko habaho ubwumvikane ku bagomba kubyitabira ndetse n'ibizigirwamo. Kugeza ubu rero aya makuru akaba akomeje kuba akabarore, bikaba bivuga yuko n'ubundi Perezida wa Angola yamaze guteza n'ubundi yamaze gutera umugongo ibijyanye n'ibi biganiro bitegurwa, birimo gutegurwa ko bigomba gukorwa muri ubu buryo. Nshuti bakunzi ba Ibendera TV mudukurikiye muri aya makuru, ni munyemerere nongere mbibutse ko turi makuru agezweho kuri aya masaha ku Ibendera TV. Niba rero uri kumwe natwe unyemerere unkorere like, uraza kuba ugize neza. Niba ari bwo bwa mbere uhageze unkorere subscribe, uraza kuba ugize neza. Nashimira
kandi mwese mukomeje kutwereka ko muri kumwe natwe. Twerekeje mu nkuru rero igaragaza ko ibikoresho bamwe mu banyapolitike ba Alliance Fleuve Congo 23 bari bamaze igihe batunze bamaze gusabwa ko biripotinga ku gisirikare. Reka iyi nkuru rero nze nayo tuyinjiremo ku buryo burambuye gatano kuri Kagenzi kako. Alright, hanyuma rero ni munyemerere y'inkuru nayo tuyinjiremo ku buryo burambuye. Mboni zacu ziba ziri kuduha amakuru atandukanye, bagenda baduhamagara batubwira bati ubu ngubu tuvugana muri Masisi isasu rirongera riravuze, batubwira bati ubu ngubu Baraka irugarijwe. Kugeza ubu amakuru arimo kugenda aba menshi, ariko kandi ni munyemerere mbere yo kongera kumanuka Baraka tubanze tubabwire cyaze tubagezeho iyi nkuru. Ihuriro Alliance Fleuve Congo 23 rirwanya ubutegetsi bwa leta ya Kinshasa ku munsi w'ejo kuwa gatanu tariki 24 Nyakanga muri uyu mwaka yasabye abayobozi baje bose bo mu rwego rwa politiki bafite ibikoresho bya gisirikare ko bishyikiriza igisirikare cyajyo ARC. Iki cyemezo cyatangajwe nyuma y'inama yabaye kuwa kane tariki 23 Nyakanga muri uyu mwaka w'2026 yahuje ubuyobozi bwa politiki bwa Alliance Fleuve Congo 23 n'abayobozi b'iki gisirikare cya ARC no kuvuga Armée Révolutionnaire Congolaise. Mu itangazo ryasohotse nyuma y'iki nama rero umuyobozi cyanse ubuyobozi bwa politiki bwa Alliance Fleuve Congo 23 bwategetse abayobozi bose ba politiki bafite ibikoresho bya gisirikare kubishyikiriza ARC mu rwego rwo kubahiriza amabwiriza ariho. Alliance Fleuve Congo 23 yavuze ko iki cyemezo kigamije gukomeza discipline imbere mu muryango no gutuma ibikoresho bya gisirikare bikoreshwa mu buryo bugenzuwe kandi bukurikije amabwiriza. Ubuyobozi bwa Alliance Fleuve Congo 23 bwaburiye ko umunyapolitiki wese uzirengagiza iri tegeko azabihanirwa. Alliance Fleuve Congo 23 yafashe iki cyemezo mu gihe abayobozi bayo barimo n'umuhuzabikorwa wabo Corneille Nanga na Bertrand Bisimwa umwungirije bagiye bagaragara kenshi bambaye imyambaro ya gisirikare. Ibikoresho abayobozi ba ririya huriro abasabwe gushyikiriza igisirikare cyawo birimo intwaro ku bazitunze ndetse n'imyambaro ya gisirikare, ingofero ndetse n'inkweto. Ibi byose rero bakaba batangiye kugenda babishyikiriza igisirikare cya Alliance Fleuve Congo 23. Ngira ngo murimo kubibona, izi ni ingofero batangiye gutanga zirimo kugaragara, ariko n'imyenda n'intwaro byose byatangiye kugenda bishyikirizwa iki gisirikare cya Alliance Fleuve Congo 23. Hanyuma rero mu kanya gato ndaje mbabwire cyangwa se mbagezeho inkuru y'umuminisitiri weguye amaze iminsi 3 gusa ku butegetsi, ariko nyemerera tubanze tumanuke gato ya muri Baraka nkubwire ko kugeza ubu ngo muri Baraka situation yongeye guhinduka. Amakuru aravuga ko hari amasasu arimo kumvikana neza neza mu bice bikikije uyu mujyi wa Baraka. Amakuru akavuga ko imisozi
ikikije uyu mujyi wa Baraka muri aya masaha n'ubundi harimo kumvikana amasasu hagati y'abarwanyi b'intare za Sarambwe n'abarwanyi bo ku ruhande rwa leta ya Kongo bongeye guhangana bikomeye cyane muri iyi mirwano ikomeje kubera muri ibi bice. Ni amasasu bivuga ko yumvikanye mu kanya kuva ku isaha y'isa 5 za kakanya. Ibi turaza kubigaruka mu makuru yacu yo mu masaha ari imbere, ahubwo ni munyemerere dukubita tubangura duhite twerekeza kuri ministre wamaze guca agahigo ko kuba yeguye ku mirimo ye nyuma y'iminsi 3 gusa yinjiye mu nshingano. Ni ministre w'ubuhinzi wa Moldova yitwa Radu Museyata yeguye ku mirimo ye nyuma y'iminsi 3 gusa ahawe aka kazi, nyuma y'amakuru yavugaga ko yigeze kuba umunyamuryango w'ishyaka Democratic Party yari riyobowe n'umuherwe Vladimir Prahotinayas wahamijwe ibyaha bya ruswa n'uburiganya. Nubwo Museyata yahakanye yivuye inyuma ko atigeze aba umunyamuryango w'iryo shyaka, ibitangazamakuru byo muri Moldova byasohoye amafoto agaragaza uyu mugabo yitabiriye ibikorwa byayo ndetse anahabwa ikarita y'umunyamuryango. Mu butumwa yashyize ku mbuga nkoranyambaga rero yavuze ko yafashe icyemezo cyo kwegura kugira ngo arinde icyizere abaturage bafitiye guverinoma nshya. Andi makuru ariko akavuga yuko yokejweho igitutu kugira ngo n'ubundi yegure nyuma yuko abanyamakuru bari bamaze kumushyira ku karubanda. Minisitiri w'intebe Vasile Tofani yahise yemera ubwegure bwe byihutirwa. Vladimir Prahotinayas wahoze ari umwe mu banyapolitike bakomeye kandi bakize muri Moldova yakatiwe muri Mata muri uyu mwaka igifungo cy'imyaka 19 nyuma yo guhamwa n'uruhare mu buriganya bwatumye miliyari 1 y'amadolari iburirwa irengero muri banki z'icyo gihugu. We akaba yarakomeje guhakana ibyo aregwa. Nshuti bakunzi ba Ibendera TV, ni munyemerere dukubita tubangura twerekeze nanone no muri iyi nkuru, nayo ni inkuru navuga ko idasanzwe. Ni inkuru imaze gutuma perezida yegura igitaraganya. Ubu tuvugana mu gihugu cya Bangladesh karavugwa izindi nkuru. Perezida wa Bangladesh yitwa Mohamed Ishahabuddin yatangaje ko yeguye ku mwanya w'umukuru w'igihugu kubera uburwayi bukomeye bumaze igihe muzahaza. Mu itangazo ryashyizwe ahagaragara ku munsi w'ejo tariki 24 Nyakanga muri uyu mwaka w'2026, Shahabuddin w'imyaka 76 yavuze ko abaganga bamusanzemo indwara yitwa autonomic neuropathy ituma rimwe na rimwe ata ubwenge mu kanya gato. Yagize ati isuzuma riherutse yagaragaje ko ndwaye iyi ndwara. Iyi ndwara ituma rimwe na rimwe ntakaza ubwenge mu gihe gito. Shahabuddin yari perezida wa Bangladesh kuva muri Mata mwaka w'2023 mu gihe ubutegetsi bwe bwanyuzemo ibihe bikomeye byakurikiye ihirikwa rya minisitiri w'intebe Sheikh Hasina mu myigaragambyo iyobowe n'abanyeshuri yabaye mu mwaka w'2024 yaje gutuma ahungira mu Buhinde. Uyu rero akaba yamaze kwegura. Nyuma yo kwegura kwe, inshingano za perezida zizaba zikorwa by'agateganyo n'umukuru w'inteko ishinga amategeko kugeza igihe hazatorerwa perezida mushya. Nubwo perezida ari umukuru w'igihugu
gihugu akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo za Bangladesh. Ububasha bwo kuyobora guverinoma buri mu maboko ya minisitiri w'intebe n'inama y'abaminisitiri. Nshuti bakunzi ba Ibendera TV, reka munyemerere twerekeze ku musozo w'aya makuru. Mwakoze cyane mwese mwabanye natwe, mwakoze cyane mwe mwagize uruhare muri aya makuru. Hanyuma rero twerekeje ku musozo w'aya makuru, mwese mbashimira kandi mbifurize komeza kugira weekend nziza mwese aho muherereye, kandi mukomeze kugira impagariki n'ubugingo. Bye, ciao ciao.